Tere, Liina! Kuidas nõtti ema puhkab? No nõtti ema põhimõtteliselt puhkabki nii, et kogu aeg on lihtsalt nõtti telefoni. See ongi emade puhkus, et siis saab sest ema elust välja. M Postimees on oppis. Lugega kõik M Postimees. Uudistega ka kogu. Jaa. Et ma just kuulsin uudist, et tänapäeva noored saavad kõik oma info Snapchatist. Et ma nüüd püüan ka ennast siis kurssi viia nagu Snapchati uudistega. Digitark on täna jõudnud siin pühateelsesse Tartusse ja oleme üles leidnud siit AHAA teaduskeskusest Tartu kõige mütikama ema Liina Pulgese. Ja kuna Liina on juba teada tuntud sotsiaalmeedias nutitarkuste levitaja ja jagaja, siis tekis meil suur huvi teada saada, et milline see nutika ema nutikas elu tegelikult ikkagi on ja milliseid nippe temal jagada on. Aga lähme ligi ja uurime, perekond on siin AHAA keskuses mõnusalt aega veetnud ja siin on ka suhteliselt nutikad näit. Et praegu väljas tasub tulla vaatama vanad raalid ja arvutimängud, nii et täiesti temaatiline keskkond nutika ema ja tema pere mõnusaks laupäevaõhtuseks veetmiseks. Aga tervitame ka, tere Liina! Siin on nüüd uus AHAA näitus filmi eri efektidest, nii et me oleme ise ka täiesti mappustatud, et see on kõige ägedam näitus, mis me siin AHAAs kunagi näinud oleme. See Mario, mida sai arvuti kaudu, mitte pulti kaudu juhtida. Seda ei kõige parem. See Super Mario näitus. Jah. See on vist issi lapsepõlv, see Super Mario. Jah. Minul oli, ma tean, et ema töö juures olid ainult arvutid ja siis vahel mind võeti töö juurde kaasa nädala vahetusel ja siis ma sain mängida mingit seda, kus mingi pidi seal minema üle nende majade, mingi prints või keegi liikus seal. Aga ma ei tea, mulle ei tundunud see nii huvitav. Rükkimine oli palju parem. Liina, sa oled sotsiaalmeedias pehmelt öeldes kohutavalt aktiivne. Kas see sama kehtib sinu nutikate laste kohta ka? Ei, no tegelikult meil kodus on vastu pidi, et meil on telekapuldid on alati ära peidetud ja igaks petteks on meil kõik need digiboksid on ka ühendatud lahti ja tahvelarvutid on ammu ära kadunud, nii et me kodus ikkagi püüame hoida seda elu digivabana. Aga me nägime ära tegelikult, et nii kui me anname tahvelarvuti kätte, siis kogu muu maailm ununeb neil hetkega. Ja siis me tegelikult ikkagi peitsime need tahvelarvutid ära, et mida hiljem, siis seda parem. Ma arvan, et pigem on selle kogu asja nipp on selles, et kus on hästi reguleeritud aeg. Kõige paremini, et meie saavutasime seda, et me panime poisid lihtsalt robootika ringi. Tal on kindel aeg, tal on kaks tundi nädalas on see asi, mis teda väga huvitab ja ülend aeg ei pea ju kogu aeg istuma nagu pidi ekraanis, et siis see ongi aega mõelda. Ma ei saa seal üldse mingi mängu mängida. Aga seal ei peagi mängu mängima, sa õpid seda päriselt kasutama, seda mida tegelikult on vaja arvutiga teha. Et meil on kõige suurem ähvardus on see, et kui sa võt nüüd midagi ei tee, siis robotika ringi ei saa. Et see toimib alati. Mul on iPhone 6, mille ma ostsin täpselt päev enne seda, kui ma kaksikud sain. Mul just telefon läks katki ja nüüd on mul siis see telefon täpselt aasta ja 8 kuud vana ja see enam ei toimi lihtsalt. See tähendab seda, et kui ma hommikul panen laetud telefoni laua peale ja natukenegi sellega tegutsin, siis 2,5 tunni pärast on tühi. Ja see ikkagi juba täitsa häirib mu seda tööelu ka, et kuna mul kogu aeg telefon on tühi, sest alati mul ei ole laadijat kaasas, sest ma ei tule selle peale, et mul peab olema kogu aeg laadija käepärast ja see on hästi tüütu. Ma siin natukene uurisin tausta ja Ola Vasulin ütles, et sul on nagu kaks valikut, et kas sa võtad iPhone'i või sa võtad iPhone'i. Ja ma ikkagi siis püüan nagu neid vanemaid ja targemaid usaldada, nii et
mul iPhone on, ma käisin just eile peol, siis ma panin talle ilusa ümbrise ka ümber, et siis ma olin selline krooni, kuldse krooniga ja siis mul oli see telefon käes. Nutika ema nutimured tuleb ju lahendada ja meil digitargas tegelikult tekkis suur huvi ja küsimus, et mida suudab nelja lapse ema oma pereelu, abikaasa, tööde tegemiste, kodumajapidamiste tegevuste kõrvalt sellest uuest iPhone 7-st tegelikult välja pigistada. Et mis sa arvad, mis on see esimene asi, mis sa iPhone 7-ga teed, mida sa seni ei ole saanud teha? Ma ei ole juba kaks kuud saanud ühtegi videot teha, sest mul on telefon täis. Ja siis mul kogu aeg ümber juhtub nii ägedeid asju ja siis ma kogu aeg tunnen nagu kahetsust, et ma ei saa seda jäädvustada. Aga nüüd ma avastasin, et Facebook live'iga ikkagi ta laseb mul teha, aga lihtsalt ma ei saa nagu seda jäädvustada. No nii, jääme Liina käest ootama siis digitarka esimest tõelist videoreportaasi. Palun, siin on siin uus telefon. Ja sealt edasi juba päris mitu lugu sellest, mismoodi Liina muutub meil nutikamaks, mismoodi terve pere muutub nutikamaks ja mismoodi meie koos temaga nutikamaks muutume. Minu kolm digisoovitust oleks siis, et esiteks, et võtta alati endal laadija kaasa, sest sa kunagi ei tea, kui pikaks ajaks ära jääd, nii et kindlasti laadija kaasa. Teiseks soovituseks oleks see, et pigem tee neid pilte rohkem erineva nurga alt, sest siis on sul mille vahel valida. Ja kolmas soovitus on see, et päris nagu iga pilti ei peagi võibolla teistega jagama. Et eks ma pean ise ka seda õppima, et, et ei pea ja tõesti nagu igast maailma asjast pilti tegema. Kui sa teed, siis jaga seda kuskil, kus teisi väga ei segaks, näiteks Instagramis, et seal võibolla ei ole nii piiratud see piltide või videote maht. Ja õnneks seal väga pikki asju teha ka ei saa, nii et jäädvusta kõik ära, aga ära kõike päris inimestega jagama.